Ulek Mayang, putri laut dan nelayan berani. Di sebuah perkampungan nelayan di tepi laut, hiduplah seorang pemuda bernama Rafiq. Dia seorang nelayan yang rajin dan berani, terkenal karena keberaniannya mengharungi ombak besar. Setiap hari dia turun ke laut untuk mencari rezeki, dan setiap kali kembali dia akan membawa hasil tangkapan yang lumayan. Namun, dia sering mendengar cerita orang tua-tua tentang Putri Mayang, roh laut yang dikatakan menghuni dasar lautan. "Jangan pergi terlalu jauh ke tengah laut, Rafiq," pesan ibunya. "Ada kuasa yang tidak boleh kita cabar." Namun, Rafiq hanya tersenyum. "Ibu, laut sudah menjadi rumahku. Tiada apa yang perlu ditakuti," katanya dengan yakin. Pada suatu petang, langit bertukar gelap, walaupun matahari masih di ufuk barat. Angin bertiup kencang dan ombak mula beralun dengan ganas. Nelayan lain sudah pulang, tetapi Rafiq masih tekun menebar jalannya. Tiba-tiba, perahunya bergegar, seolah-olah ada sekewat kelete. "Apa ini?" bisik Rafiq memandang ke dalam laut yang semakin gelap. Tanpa amaran, satu pusaran air terbentuk, dan Rafiq terasa tubuhnya ditarik ke dalam. Dia coba melawan, tetapi daya itu terlalu kuat. Air laut menyelubungi dirinya, dan akhirnya semuanya menjadi gelap. Ketika Rafiq membuka mata, dia berada di sebuah istana indah di dasar laut. Dindingnya bersinar dengan cahaya hijau kebiruan, dan mutiara bertaburan di lantai. Di hadapannya, berdiri seorang gadis jelita berambut panjang mengurai dihiasi dengan mahkota siput dan karang laut. "Selamat datang, Rafiq," kata gadis itu dengan suara lembut. "Siapa kamu?" tanya Rafiq. Suaranya bergetar. "Aku Putri Mayang. Aku telah lama memerhatikanmu dan malam ini takdir membawamu kepadaku. Tinggallah bersamaku di mana tiada penderitaan, hanya keindahan abadi." Rafiq tersentak. "Aku tidak boleh. Aku ada ibu, keluarga, dan tanggung jawab di dunia atas." "Mungkin kau berkata begitu sekarang, tetapi lihatlah dunia ini." Dengan satu gerakan tangannya, ribuan ikan berwarna-warni berenang di sekeliling mereka. Batu karang bercahaya dan musik lembut mengalun di udara. "Disinilah tempatmu, Rafiq, bersamaku." Rafiq merasakan kepalanya semakin berat. Bunyi musik itu seakan-akan menyusup ke dalam jiwanya, membuatnya lupa tentang dunia di atas. Perlahan-lahan matanya semakin tertutup. Di darat, penduduk kampung mulai risau karena Rafiq masih belum pulang. Ibunya menangis teresak-esak di tepi pantai, sementara nelayan lain coba mencari jejaknya. Seorang dukun tua bernama Tok Jelani datang dan berkata, "Aku tahu apa yang berlaku. Dia telah dipanggil oleh Putri Laut." Mereka segera berkumpul di pantai. Tok Jelani mengambil mayang pinang dan mula menyanyikan lagu lama, lagu yang telah diwariskan turun-temurun untuk memanggil kembali roh yang hilang. "Ulek mayangku ulek, ulek dengan jala jemala, ulek mayangku ulek, ulek dengan jala jemala." Dengan setiap bait lagu, angin di pantai semakin perlahan dan ombak yang tadi mengganas menjadi tenang. Langit kembali cerah dan di kejauhan perahu Rafiq kelihatan terumbang-ambing di tengah laut. Di istana laut Putri Mayang tersentak. Lagu itu menusuk ke dalam dunianya, memecahkan sihir yang menawan Rafiq. Matanya terbuka dan dia teringat keluarganya, ibunya yang menunggu kepulangannya. "Putri, lepaskan aku," kata Rafiq, suaranya kini tegas. Putri Mayang memandangnya dengan mata sayu. "Aku telah menyayangimu, Rafiq, tetapi aku tidak boleh menahanmu jika hatimu tetap di daratan." Dengan satu hembusan lembut, dia melepaskan Rafiq. Sekelip mata, Rafiq merasakan tubuhnya ditolak ke atas, naik semakin tinggi, sehingga akhirnya dia kembali ke permukaan laut. Penduduk kampungnya soes terap boyes lefins with rectis plain mats adop. Panjang setupai dam, metan setupai minyak indik. Rafiq sendiri tidak berpelam hidup berkit. Selain sibuk, kami diberikan peluang kedua. Setelah itu, Rafiq metalin bertuah pada darat. Saat kali angin laut bertiup lembut, dia tersenyum dan berbisik, "Terima kasih, Putri Mayang." Namun, jauh di dasar laut, Putri Mayang masih menari dalam istananya, menanti jiwa-jiwa yang lain untuk dipanggil ke dunianya.